Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Kondisi kantor UPT Rumah Pemotongan Hewan Jalan Tembus Mantuil, Kelurahan Basirih Selatan, Banjarmasin Selatan sangatlah memprihatinkan. Sebagian tihangnya sudah jabuk wan atapnya banyak berlubang. DKP 3 Banjarmasin rencananya baru akan melakukan pembenahan di tahun 2023 ini dengan anggaran sekitar 192 juta rupiah. Kondisi kantor UPT Rumah Pemotongan Hewan Jalan Tembus Mantuil, Kelurahan Basirih Selatan, Banjarmasin Selatan, sangatlah memprihatinkan. Sebagian tihangnya sudah jabuk wan atapnya banyak berlubang, sehingga bila hujan ruangan kantor kebanjiran. Kepala Sub Bagian Tata Usaha UPT RPH Banjarmasin Muhammad Jainuddin Buyung, wayah ditakuni Prima TV baisukan Rabu 18 Januari 2023 memadahkan, kondisi rusak parahnya kantor UPT RPH ini sudah sekitar 2 tahun lalu, yaitu sejak terjadinya kebakaran pada Maret 2021 lalu. Namun hingga wayah ini belum ada rehab bangunan. Bahkan sejumlah ruangan banyak nang kada digunakan lantaran kada tertata dengan baik atau rusak. Menurut Muhammad Jainuddin Buyung, DKP 3 Banjarmasin rencananya baru akan melakukan pembenahan di tahun 2023 ini dengan anggaran sekitar 192 juta rupiah. Duit sebesar itu hanya bisa untuk memperbaiki atap. Seharusnya dilakukan perbaikan total lantaran kondisinya sudah sangat memprihatinkan. Jelas ini sangat tidak enak dipandang, apalagi untuk tamu datang, ya, menerima tamu di ruangan yang rusak ini sangat tidak enak lah istilahnya. Terus kalau hujan ada kebocoran sampai keramiknya pun rusak. Ruangan di belakang juga sayang tidak terpakai. Nah, itu jadinya. Itu sejak kapan yang kayak ini nih, Pak? Nah, itu menurut info 2021 bulan Maret. Penyebabnya apa gitu? Kebakaran kemarin. Oh. Itu ruangannya di belakang kebakaran. Oh, jadi sampai saat ini belum ada pembenahan atau renovasi gitu ya? Insya Allah mudah-mudahan tahun ini karena sudah dianggarkan. Pian tahu lah anggaran perbaikannya itu untuk yang pembenahan di bagian mana? Rehab bangunan, rehab atap tulisannya itu kayak gitu. Berarti kada keseluruhan bangunan lah. Ya, Pak. Tulisannya rehab atap bangunan kantor RPH. Berarti kan di situ. Muhammad Jainuddin Buyung menambahkan, DKP 3 Banjarmasin membangun pula rumah pemotongan unggas nang bisa dipergunakan sebagai tempat penyuluhan bagi bubuhan kelompok penyuluh tani.